tempat playlab keycaps Kamen Rider ya, yang waktu itu udah aku buka, dan kali ini kita akan buka sisanya. Ada satu persatu itu udah aku bikin di videoku, tapi ya karena akhirnya aku baru dapetin 4 sisanya, jadi kita akan buka dalam satu video aja. Jadi nggak terbuang sia-sia waktu kalian. Bisa lihat buka 4 figur dalam satu kesempatan. Ini ada Kamen Rider Kabuto, dan kalau kita buka seperti ini ada gantungannya, ini bom bongkarnya di dalam sini bersama keycapsnya. Seperti ini. Nah, ini keycapsnya. Ini Kamen Rider Kabutonya, bisa dilihat ya. Kita pasang ya di keycapsnya. Nah, seperti ini nyalanya nih, kita lihat. Tuh, pembongkarnya. Terus ini kita pasang untuk talinya ya, talinya itu terbuat dari besi juga, jadi aman, harusnya nggak akan putus ya. Ini pembongkarnya. Coba buka lagi. Selanjutnya itu adalah gits yang bikin aku hampir mencari sampai seluruh 9 keycaps ini ya. Akhirnya dapat di pertemuan pembukaan 9. Ini gits ini. Kita buka seperti ini dan kita pasang keycapsnya. Nah, ini jelas nih, terang banget. Kita pasang talinya. Nah, yang ketiga tentunya kita dapatkan BNO di talinya. Kita buka bungkusnya dan kita dapatkan keycaps BNO di dalamnya. Kita keluarkan dari plastiknya. Nah, bahannya keras ya. Oke, nyala nih. Tek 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 tek. Oke. Nyala deh demonya. Kita pasang lagi untuk tali besinya. Dan yang terakhir tentu saja tidak lain dan tidak bukan, ini adalah Kuga, the one, the OG Heisei Rider. Kita buka dan kita dapatkan Kuganya setelah bom bongkarnya. Kita buka dan keycapsnya seperti ini. Kita pasang lampunya. Ya, di sini ada lampunya. Lampunya seperti ini. Seperti ini ya, nyala seperti ini. Seperti ini kalau mereka main bom bongkar bareng ya. Nah, ini bom bongkarnya. Kalau kita tinggalin keycapsnya, mau kita pakai di keyboard